Mymba ha mitãmimi, ohai David Galeano Olivera. Oĩ niko peteĩ tava'i iporãitereíva, henyhẽva pajégui. Upépe peteĩ oga'ípe oiko hikuái Tani, Peru, Kande, Kalo, Kame ha Pali, ha'éva mitãmimi hesãi, imarangatu ha isarakíva. Existe un hermoso pueblito lleno de hechizos. Allí, en una casita, viven Tani, Perú, Candé, Caló, Camé y Palí, que son niñitos sanos, buenos y traviesos. Iñypytũvo, ñasaindy resapépe oñepyrũma ojehu umi mba'e ipajéva. Umi poteĩ mitãmi vy'apavẽ reheve oñembosako'íma hikuái oútagui hendapekuéra iñangirũnguéra, mymbamimi hekomarangatúva, upe aravópe oñe'ẽ ha oikóva mitãmimícha. Al anochecer, bajo la luz de la luna, empiezan a ocurrir los hechizos. Los seis niñitos, muy felices, se preparan para recibir a sus amiguitos, unos animalitos muy buenitos que a esa hora hablan y se comportan como los niños. Umi angirũ'i niko Omi ha'éva tahýi, Kuka ha'éva tarave, Pepe ha'éva kururu, Michu ha'éva mbarakaja ha Guau Guau ha'éva jagua. Oñomomaitei rire oñepyrũma hikuái oñembosarái. Oha'ã tuka'ẽ ha mba'e ha upéi oguapy mesa jerére ha okarupyhare py'arorýpe. Esos amiguitos son Omi, la hormiga, Kuka, la cucaracha, Pepe, el sapo, Michu, el gato, y Guau Guau, el perro. Luego del saludo empiezan a jugar entre ellos al tuka'ẽ, y luego se sientan alrededor de la mesa y cenan con alegría. Og̃uahẽvo pyharepyte, angirũmi oje'ói ha opa pajemi. Mitã ha mymbamimi oñeno ha oke ha ohecha iképe Tupã rembiguaimimi. Y a la medianoche, los amiguitos se retiran y termina el hechizo. Los niñitos y los animalitos se acuestan y duermen y sueñan con los angelitos. Opa umi mba'ére niko Tani, Peru, Kande, Kalo, Kame ha Pali ohayhu ha oñangareko mymbamimíre. Por esa razón es que Tani, Perú, Kande, Kalo, Kame y Pali aman y cuidan a los animalitos. Ha upépe opa ko mombe'u'i. Y allí terminó este cuentito.